Diolch i ni wyddio. Diolch yn y tîn wyth eto ddew am y fraint o cael dod i ti. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal, teir dim plith. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw a ceddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn sy'n hanner awr 3. Atgoffa am y cwrgweddi misol, y trydydd nos Iau o bob mis. Bydd yr un nesaf Mawrth 21. Ac hefyd, eich atgoffa am noson o Emynau, mis Mai, yr 15 Mai 16, yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Nawr ni cymryd y casgliad wrth i ni gael ni emyn rhif 20, a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Emyn rhif 20 yn i aros ar ein hystedd. Bydd awyn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc y 10 benod ac yn dechrau darllen yn adnod 35. Marc penod 10 adnod 35. A daeth ato Iago ac Ioan, meibion Zebedeus, gan ddywedyd athro ni a fynem neithyr ohono ti ni yr hyn a ddymunem.
Ynta y ddiwedodd wrthynt, beth a fynnech i mi ei wneithir i chwi? Hwythau a ddywedasant wrtho, caniatau ni eistedd, un ar dy ddeheulaw a'r llall ar dy aswy, yn dogoniant. Ond yr Iesu a ddwedodd wrthynt, ni wyddoch pa beth yr ydych yn ei ofyn, a ellwch chwi yfed o'r cwpan yr rwy fi yn ei yfed, a'ch bedyddio ar bedydd yn bedyddir i ag ef. A hwy a ddywedasant wrtho, gallwn. Yr Iesu a ddwedodd wrthynt, diau yr yfwch o'r cwpan yr yfwy fi, ac eich bedyddir ar bedydd y bedyddir finnau. Ond eistedd ar fy neheulaw am haswy, nid eiddo fi ei roddi, ond i'r rhai y darparwyd. A phan glybu'r 10, hwy a ddechreuasant fod yn anfodlon ynghylch Iago ac Ioan. Yr Iesu ei galwodd hwynt ato ac y ddywedodd wrthynt, chwi a wyddoch fod yr rhai y dybyr ei bod yn llywodraethu ar y cenhedloedd yn tra arglwyddiaethu arnynt. A'i gwir mawr hwynt yn traw dirdodi arnynt. Eithir nid felly y bydd yn eich plith chwi, ond pwy bynnag a wellysio fod yn fawr yn eich plith, bydded wenidog i chwi. A phwy bynnag ohonoch a fyno fod yn bennaf, bydded was i bawb. Cynnes ni ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn Pridwerth dros lawer. A bydd y bendit diw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn llawenhau ein bod yn gallu dod trwy heiddiannau, trwy enw dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth wrth iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, ac wrth iddo ddod a byw y bywyd perffaith yn ein lle, ac yna cymerodd ein cosb ar y groes. I ni yn llawenhau am hyn, ac yn llawenhau ac yn diolch i ti am y ffaith ei fod wedi atgyfodi'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch i ti am y newyddion da, bod yna newyddion da, hyd yn oed newyddion i genhedlaeth fel hon, cenhedlaeth o Dduw, yr oes sy'n ni'n byw yn ddi, yn oes dywyll iawn, yn oes trist iawn, ac o Dduw, oes sydd heb hyd yn oed ystyried dy bethau di, ond i ni yn gofyn i ti o Dduw, y byddi di yn trigarhau wrthym, ac y byddwn ni yn cael gweld y bydd yr newyddion da yma'n lledaenu o un pen o'r byd i'r llall, o un rhan o'r wlad yma i'r llall. I ni yn gweddio Dduw y cael weld dy law ar waith yn rymus unwaith eto. Os nad wyt ti yn gweithio o Dduw, yna ofer yw'r cyfan. Os nad wyt ti yn bresennol, yna ofer yw'r cyfan. Ond pan yr wyt ti yma, a pan yr wyt ti ar waith, yna mae'r amhosibl yn bosib. I ni'n gwybod mai dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti wneud, ac gall enau dod o'i carchar tywyll di, gallan dod o farwolaeth i fywyd, dod o dywyllwch i oleuni. Ac felly o Dduw, rwyt ti'n gallu gwneud hyn i un enaid, ac rwyt ti'n gallu gwneud ei ddegau, i gannoedd, i filoedd ar filoedd. Rwyt ti wedi gwneud hynny, hyd yn oed yn yr oes i ni'n byw yn ni'n llawenhau ac yn diolch i ti am yr rhai i ni wedi weld yn dod i bwyso arna ti. Ond o Dduw, i ni'n gwybod mae niferoedd bach yw'r rhain. Ac i ni yn gweddio, cael weld dyddiau lle rwy ti yn cael dy ogoneddu a enw yn cael ei ddyrchafu. Goriwch pob enw arall ac yn gofyn o Dduw y cael brofi cyffyrddiad o'r nef, hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. A thrwy gydol y dydd, y byddi di yn gweld yn iawn i ddod i'n plith, i beri ein bod ni'n gwybod y fod ti yma. Gad i bob yr un ohonom fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb o Dduw. Hyd yn oed rhai o Dduw sydd yn gwrando, efallai heb yr awydd i wrando, ond rhywsut o Dduw trwy dy ragluniaethau di a maent yn gwrando ar eiliad yma. Ond o Dduw, hyd yn oed rheini, y bydd na rhyw ymwybyddiaeth dy fod ti yn bresennol, yma yn yr adeilad ac efallai mewn rhyw gartref ymhell i ffwrdd, bod y bresenoldeb yn llenwi'r lle. Bydd na rhyw dywelwch yn dod o ddifri, ac y bydd yr ysbryd glân ar waith yn agor llygaid y deillon i weld ei hangen am waredwr. O Dduw, i ni yn gwybod, os wyt ti'n gwneud y pethau hyn yna mae'n bosib. Ac felly o Dduw, ni'n gofyn i ti, gad i ni deimlo dy bresenoldeb gyda ni heddi. O Dduw, gad i ni deimlo dy bresenoldeb wrth i ni ganu dy glodydd. Gad i ni deimlo dy fod yn agos at bob yr un ohono ni wrth i ni ystyried y air di, ac i'r efengil cael ei chyhoeddi. O Dduw, tyrd lawr arno ni, yn erth yr ysbryd glân, tywallt y lan ysbryd arno. Gad i ni brofi, gwaith mawr yn cychwyn,
yma neu rhywle yn y wlad yma o Dduw, a byddi di'n bendithiad y saint, ac a byddi di yn cael y clod. Tyrd felly, diogela yn hamser i ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg, ac yn gweddio byddi di'n cadw'r un drwg i ffwrdd, a helpa ni i dy geisio di, i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd. Gad i ni wneud hyn, paid a gadael i problemau'r byd a'r dydd yma o Dduw, i dynnu'n sylw ni oddi arna ti. Gad i ni dy geisio di, dy ddyrchafu di, dy foliannu di. Tyrd i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch i ni ganu rhif 197, Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o'r Efengyl yn ôl Marc, ddegfed benod ac adnod 45. Marc 10 adnod 45. Canes ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Nawr, ymhlith y disgyblion, heb sôn am yr Iddewon a'r arweinwyr crefyddol, fel i ni'n gwybod, yr oedd na fath gam ddealltwriaeth o ddysgeidiaeth yr Iesu. Yn sicr, ar yr un pennaf, sut deyrnas oedd yr Iesu yn mynd i'w gyflwyno? Y teyrnas nefol yma, ysbrydol yma. Doedden nhw ddim wedi i ddeall yn llawn. Sicr doedd yr arweinwyr crefyddol yr Iddewon ddim yn deall. Beth oedd y deyrnas yma? Ond oedd y disgyblion chwaith ddim yn deall beth oedd y deyrnas yma. Y byddai'r Iesu yn ei sefydlu, y Meseia yn sefydlu ar y ddaear. Achos, fel i ni'n gallu dychmygu petai yn yr oes hon, mi fydda pobl yn meddwl, petai rhywun yn sôn, ni'n mynd i sefydlu rhyw deyrnas, mi fydda fe rhywbeth o fyddin, milwyr, rhywun i fod yn bennaeth, rhywun i sefydlu pencadlys, le ni'n mynd i aros, lle maen nhw'n mynd i fyw, sut maen nhw'n mynd i cael bwyd a diod, pwy sy'n mynd i plygio o danyn nhw, bydden nhw yn mynnu cael arian o gwahanol bobl, a bydden nhw rhyw deyrnas felly, ac efallai mynd o genedl i genedl, ac yn concro gwledydd. Dyna math o feddylfryd bydde pobl yn ei ystyried, a yr oedd na duedd ond oedd yn sicr, ymhlith y disgyblion, rhyw gam ddealltwriaeth dal yn aros, i ni'n gweld hynny pan fuodd Iesu farw ar y groes. Y siom, mae di marw. Sut allai fod yn Meseia felly? Sut allai sefydlu teyrnas a mae di marw? Mae'r un sy'n mynd i fod yn ben ar y deyrnas wedi mynd. Ac felly dyna fel oedden nhw'n meddwl, heb ddeall yn llawn. Ond pwysleisiodd yr Iesu o fewn ei deyrnas ef, roedd pethau yn wahanol, yr oedd y deyrnas ei hun yn wahanol i deyrnasoedd y byd, a sut roedd pethau yn cael ei drefnu yn wahanol o fewn ei deyrnas ef i ffordd mae'r byd yn rhedeg ei teyrnasoedd hwy. Ac felly mae am pwysleisio hyn. Mae hwn yn gwbl wahanol y mae'n dweud wrthyn nhw. Achos yn y byd, ac i ni'n gwybod bod hwn yn ffaith, yn y byd mae yna ddeheuad ond oes na am fawredd, am gydnabyddiaeth, am lwyddiant, am statws, a am ryw safle o fewn cymdeithas. Ond ydy hwnna'n wir? Mae hwnna'n wir bob man yn y wlad. Lle bynnag i chi'n edrych, mae yna ryw ddeheuad am gyrraedd y pen. Ac hyd yn oes chi'n gwybod i chi ddim o'r gallu i gyrraedd y pen, i chi wir eisiau fod yn well na rai ar y gwylod. Dyna sut mae pobl, a mae hwnna'n wir yn y byd. Mae'n wir o fewn capeli hefyd, fe fyddwch chi'n weld o fewn capeli. Mae pobl am ryw gydnabyddiaeth o statws o fewn capeli hefyd. Dwi ddim gwahanol unrhyw le. Mae dyn yn dangos i bechod lle mae am cael ryw gydnabyddiaeth o lwyddiant. Ond mae'r Iesu'n pwysleisio, mae mawredd yn ei deyrnas ef yn gwbl wahanol. Mawredd yn heyrnas Iesu, yn heyrnas Duw, yn y deyrnas ysbrydol yma, sydd ddim yn deyrnas fel teyrnasoedd y byd. Mae hon yn deyrnas sydd yn gwasgaru trwy'r holl fyd, pob iaith, pob cenedl. Mae e'n anweladwy, dwi'n chi'n gallu weld mae e'n rhywbeth ysbrydol yn y galon. Ac o fewn y deyrnas honno, mae mawredd yn cael ei ddangos mewn ffordd gwbl gwahanol. Y mawredd, y rhai sydd yn ei chyrraedd i fel bethau, sydd wedi deall yw, y rhai sy'n gwasanaethu pobl eraill. Mae'n gwbl wahanol i'r byd, ond yw e? Hynny yw'r rhai sydd yn rhoi o'i hunan i helpu eraill. Rhai sydd yn tywallt yr hunan i wasanaethu eraill, a mae hyn wedyn ni, mae'r gwasanaethu pobl eraill hefyd yn rhwm yn llwyr gyda gogoneddu Duw. Fel i ni'n gwybod, prif bwrpas dyn ar y ddaear, fe'n creuwyd ni i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly, dyna yw teyrnas Duw, teyrnas nefoedd, teyrnas ysbrydol.
yw y safle o fawredd, yw y safle o'r rhai sydd yn gosod ei hun i helpu pobl eraill, i wasanaethu eraill. Ac maen nhw'n gwneud gogonant i Dduw. Ac felly mae'n tynnu ffwrdd y temtasiwn o wasanaethu pobl eraill mwyn cael clod. Mae hyd yn oed hwnna'n cael ei ddelio ge. Yma yn y darn yma, mae hyd yn oed y broblem na. Dyma beth sy'n rhemp o fewn yr eglwys, yw pobl sydd yn gwybod bod hwn yn iawn, bod ni fod i wasanaethu eraill, ond maen nhw'n gwasanaethu eraill mwyn cael cydnabyddiaeth. Ac felly, dyn nhw ddim wedi deall chwaith. Dydyn ni ddim yn mynd i'r pwlpit i cael cydnabyddiaeth pobl eraill. Dydyn ni ddim yn mynd i wneud unrhyw beth o fewn yr eglwys mwyn cael clod gan ddyn. Be mae'r Iesu'n dweud yw hyn, mawredd o fewn y deyrnas yma yw bod chi yn gwasanaethu eraill, ond nid clod i chi'n, ond clod i Dduw. Mae hwn yn broblem ond yw e. Mae mor wahanol i beth ni'n gweld yn y byd. Mae Hendrickson yn dweud ei fod fel gosod ein hunan ar waelod y pyramid. Chi'n gwybod beth yw'r pyramid? Mae'r pig ar y top. A mae fel y trionglim yn dod lawr. A mae'r gwaelod yn llydan. Ond nid yw'r pyramid yn llydan ar gwaelod. Lot ar y gwaelod. Pobl cyffredin ar y gwaelod. A chi'n clywed amdano fan dydych yr systemau gwerthu yma lle mae pobl yn cael rhyw ddeheuad na allir i ddisgrifio i wneud lot o arian. Y systemau pyramid yma, dwi'n gwybod lot amdano nhw, dwi wedi clywed rhywbeth. Os ych chi'n gwerthu hyn a hyn, yna fe newch chi gyrraedd y statws yma. Ac os ych chi'n gwerthu hyn a hyn, a chi'n mynd lan i fan hyn, a chi'n cyrraedd y top. Chi'n wneud lot o arian. Ond nid yna sy'n mae'r byd yn meddwl, llwyddiant yw cyrraedd y top. Chi yw'r cyntaf ar y list. Chi yw'r person pwysicaf oll, cyrraedd y top. A mwna fewn unrhyw beth gallai fod o fewn y swyddfa, o fewn y cartref, o fewn y stryd, o fewn y gweithle, o fewn yr ysbyty, os chi'n gweithio mewn ysbyty, o fewn yr ysgol. Beth bynnag yw, mae pobl eisiau cyrraedd lan fan hyn, mwyn gallu dweud dwi wedi cyrraedd y top. A dyna sy'n mae'r byd yn gweithio. Nawr, wrth gwrs, sy'n mynd o le ar gweithio i gyrraedd mor uchel a chi'n gallu gwneud. Ond pan mae'n cymryd drosodd yn llwyr, dyna beth mae pobl am i wneud yw cyrraedd lan fan hyn, rhywle. Ddim yn fodlon fod lawr ar waelod y pyramid. Mae Hendrickson yn dweud bod teyrnas Dduw, mae fel petai ni'n gosod ein hunan ar waelod y pyramid. O ran ein hysbryd ni, ein hagwedd ni. O ran yr agwedd sydd yn y galon, chi'n dweud hyn, dwi am wasanaethu pawb arall. Ac os nad os neb yn dweud diolch i fi, sdim ots. Os na chaif yn wahodd i ble bynnag, sdim ots. Dwi ddim yma i cael cydnabyddiaeth. Dyna be mae'n dweud. Dyna yw teyrnas Dduw. Mae'n mor wahanol. Mae'n estron llwyr i ffordd i ni'n meddwl. O ran ein pechod ni, mae'n pechod ni'n gyrru ni i gyrraedd y top. Ac os nad ni'n gallu, ni mor anfodlon ac yn anhapus ein byd. Achos ni ddim yn cael y llwyddiant i ni yn ei ddymuno. Ond mae adnod y testun yma, adnod 45, mae mor bwysig. Yn wers Iago ac Ioan ar y dechrau ar adnodau blaenorol, mae e'n sicr yn wers Iago ac Ioan, ac mae'n wers i disgyblion eraill hefyd, ac y wers i ni. Sylwch hwn, mae e'n wers am yr Efengil. Mae'r Efengil fan hyn, drwyddi draw. Fedrwn ni ddim byw yn iawn, fel Cristion hyd yn oed, fedrwn ni ddim byw i'r pwrpas y creuwyd ni os nad ydyn ni'n deall Iesu Grist ei hun. Ac os nad ydyn ni'n deall yr Efengil, dyma beth sy'n rhaid i ni ddeall. Mae'r rhaid i ni ddeall dydyn ni ddim yn mynd i gallu byw i'r pwrpas y creuwyd ni, i ogoneddu Duw, os nad ydyn ni wedi deall am ynwesu'r Efengil yn Iesu Grist. Achos nid y brif wers yma yw fod yr Iesu yn esiampl ar sut i fod yn ddarostyngiedig a rhoi o'i o'n hunan ac sut i wasanaethu eraill. Dyna'r broblem. Dyna'r wastad y broblem. Mae pobl yn neud crefydd yn rhywbeth eitha hawdd. Beth os na i fynd? Beth os na i roi fy llaw fyny a fynd na i golchi'r llawr drws nesaf? O, dwi'n mor gostyngiedig.
Dwi'n fodlon torchi fy llewis. A dwi'n fodlon mynd i'r stafelloedd brwnt drws nesaf, a fe na i olchi fe, a fel arfer beth sy'n digwydd hefyd, ond dwi'n gadael i bab i wybod ar WhatsApp bod mod i wedi wneud y gyd. Dwi eisiau chi gwybod fy mod i mor ddarostyngedig, dwi wedi gwneud lot fawr o bethau da sydd dim ond pobl cyffredin yn wneud. Nawr, mae hwnna wedi camddeall yn llwyr yn diwedd, a dim dyma'r wers fan hyn. Dim dyma'r wers. Wrth gwrs mae rhan ohono fe yna, mae rhan ohono fe ddylen ni fod yn ddarostyngedig, fe ddylen ni fod yn fodlon i olchi'r lloriau, fe ddylen ni fod yn fodlon peintio'r waliau, fe ddylen ni fod yn fodlon rhoi lift i rywun ar y sil, a sneb yn gwybod amdano fe, neu beth bynnag yw'r dasg. Beth bynnag yw'r dasg. Ond heb yr hyn a wnaeth Iesu Grist yn ein lle ni, heb Iesu Grist ei hun, amhosibl yw i ni i fyw i ogoneddu Duw. Fyddwn ni byth yn deall yn iawn sut i wneud gweithredoedd da, sut i wasanaethu eraill, os nad i ni wedi deall be mae Iesu Grist wedi wneud dros ni. Dydy Iesu Grist ddim o reidrwydd fan hyn yn dweud, sôn am y gwasanaethu eraill yn yr ystyr hyn. Beth mae e'n dweud yw rhywbeth gwbl wahanol. Mae'n esbonio teyrnas Dduw. A mae'n estron yn diwedd. A mae'n anodd i Gristnogion i ddeall hefyd. Achos mae pechod, mae'r gafael pechod mor dyn. Mae mor dyn. I ni ddim yn deall sut i wneud y dasg symlaf hyd yn oed. Ond petawn ni'n deall yr efengil ac yn mynwesu'r efengil a wedi gweld ein pechod a wedi gweld ein brynt ni, yna fe fydd y gweithredoedd ni'n wneud yn gwbl wahanol. Yn gyntaf y gwasanaethu yma, yn ail y Pridwerth ac yn olaf dros lawer. Wel, yn gyntaf y gwasanaethu, sylwch o, mae'n mor bwysig. Canis ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi, a dyma sy'n bwysig, mae'r adnod mae'n glwm gyda'i gilydd, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyna yw y gwasanaeth. Dyna'r pinnacle. Dyna'r peth pwysicaf o, dyna'r efengil. Fe roddodd ei einioes yn brydwerth dros lawer. Nawr, i ni'n gweld yn yr adnod hon, maen nhw'n dweud mae un o'r dywediadau mwyaf gwerthfawr yr arglwydd Iesu Grist yw e. Ac os yw hwnna'n wir, mae'r neges sydd ynghlwm yn yr adnod hon yn hanfodol bwysig. Nawr, hyn ddylai'r adnod ddweud yw, yn sicr yn y Gymraeg, ni ddaeth mab y dyn hyd yn oed i'w wasanaethu. Mae'n dweud, canis ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu. Ond beth ddylai fe fod yw'r pwyslais yw, ni ddaeth mab y dyn hyd yn oed i'w wasanaethu. Hynny yw, os bu erioed un ddylse cael ei wasanaethu, pwy chi meddwl ddylai cael ei wasanaethu? Os fi o'na un erioed, ar Iesu yw hwnnw. Os fi oedd un y dylai pawb arall blygu o'i flaen a'i wasanaethu fe, y gorau gallant, yna'r Iesu yw hwnnw. Mab y dyn mae'n dweud, y Meseia, os fi o'na un, fe ddylse'r holl fyd blygu lawr a'i wasanaethu fe, ac yn gwneud popeth i'r Iesu, yna'r Iesu yw e. Fe ddylai cael ei wasanaethu. Nid fe'n dod i wasanaethu ni, dyna fel dylse fe fod o ran y drem, pan i chi meddwl pwy yw e. I ni'n sôn am mab y dyn, y Meseia, mab Duw yw hwn, Duw ei hun. Yr holl alluog. A'r darlun yw bod yr holl alluog yn dod lawr i fod yn ddyn, yn darostwng ei hun i ddod yn ddyn, ac fe'n dod i'n cynrychioli ni. Dyna pam yn cael ei alw yn fab y dyn. Mae'r diwdod yn dod i'n ddyn, ac felly mae'r darlun yma'n anhygol yn diwedd. I ni'n gweld ei ddynoliaeth yn sicr am ddarostyngiad, ond mae ynghlwm ar ffaith i fod yn Dduw. A dyma i chi'r darlun, y darostyngiad, Duw yn y nefoedd yn dod lawr i fyd fel hon. Mae'n cael ei enni'n faban am ddarostyngiad, mae'n anferthol. Ac fe ddaeth yr Iesu i osod ei hun o dan y gyfraith. Mae hwnna'n ddarostyngiad, fe ddaeth yr Iesu rhoi ei hun o dan y gyfraith. A byw bywyd o efuddod llwyr.
a'i chadw yn llwyr ein mwyn ni, fel ein cynrychiolydd ni, fe ddaeth yr Iesu i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Ac felly fe ddaeth i bwrpas. Fe ddaeth ei wneud tasg. Roedd gan yr Iesu rhywbeth i wasanaethu. Roedd e'n dod i wasanaethu ni. Roedd e'n dod i wneud rhywbeth i ni ein mwyn ni. Fe ddaeth i gadw'r gyfraith yn ein lle ni. Dyna be nath e'n wneud. Fe ddaeth i fodloni'r tad. Fe ddaeth i ddioddef ar y groes, i ddioddef cyn y groes. Fe ddioddefodd erledigaeth, a'r gwrthodiad, a'r gwawd, a'r dirmig, a'r cysineb, y poenydio, y curo, y poeri, y taro, y goron o ddrain, ac yn ar yslis ar ei ochr, ac yn ar hoelion yn ei ddwylo fe, nes bod y galon yn ffrwydro'n llwyr, a nes bod yr holl boen tu hwnt i ddisgrifio, fe ddioddefodd o hwnna i gyd, am ddarostyngiad, fe ddaeth Duw lawr i'r ddaear yma, mab y dyn, y cyfan yn ein lle ni. Nawr, mae'r darlun fan hyn, dwi'n ond yn yr adnod hon, os fi oedd na un ddylen ni fod yn gwasanaethu Iesu pan ni'n meddwl mae'r emyn ni newydd i chanu, mawr oedd Crist. Ble? Yn rhagwyddoldeb. Mawr nawr, fel mab y dyn, mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar galfaria. Mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr yw yn awr brenin nef a deiar lawr. Dyma'r un, ond fe ddath i wasanaethu. Mawr oedd Iesu yn yr arfaith, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y methlem a chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bedd, mawr iawn fydd ryw ddydd pan ddatgyddu'r pethau cudd. Pwy ddyle cael ei wasanaethu? Iesu Grist. Mawr yw Iesu yn ei berson. Ond mae'r linell o'n bwysig, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog, teg ei lun, mawr yw yn y nef, a'r ei orsedd gadarn gref. Dyma i chi'n mawr. Am fawredd, i fab Duw, mab y dyn, ddod i gyflawni tasg. Tasg na allwn ni ei chyflawni. Dyw e ddim yn bosib i ni gyflawni'r dasg. A rhaid oedd i'r Iesu ddod. Ni allwn ni wneud dim i'n hachub ein hunan o golledigaeth ac o gondemniad Duw oherwydd pechod, dydy dyn ddim yn gallu helpu hunan. Fedrwn ni ddim, i ni'n trio gwella'n hunan, ond ni'n neud e'r clod i ni, mae wedi lygru gyda balchder a brynt ni. Dydy ni ddim yn gallu dod yn agos i gadw cyfraith Duw, i fodloni'r tad, ond mae'r Iesu yn gallu. Fe nath e. Fe ddath yr Iesu fydd fel hon i wisgo natur ni, ein cynrychioli ni, i'n gwasanaethu ni, i ddod i wneud yr hyn sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer. Gwrandewch ar yr adnod, 1 Timotheus 1 adnod 15. Gwir yw'r gair ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd i gadw pechaduriaid o barau pennaf ydwyf i. Pam ddath beth oedd y dasg? Ai esiampl, fel byddwn ni'n siŵr, fi'n siŵr bydd yna lot o capeli heddi, beth nhw'n dewis yr adnod hon fel testyn, tybiwn ni'r esiampl yw bod ni fod i wasanaethu pobl eraill. Dyna beth oedd y prif bwrdd dŵr y neges, tybiwn ni. Fi'n credu byddwn ni'n gallu rhoi ymdrech i byddwn ni'n eisiau wneud, wneud rhyw bregeth bach, be byddwn ni'n tybio bydde pob un crefyddol yn i'w wneud. A mi fydden nhw'n edrych ar adnod fel hon, a dyma yw crefydd Cristnogol, sicr yn ein gwlad ni a gwledydd y byd, i ni ddim gwahanol i wledydd y byd yn ei barn nhw, mi fydden nhw'n dweud fe ddaeth Iesu Grist fel esiampl i ni. A ddim yn deall y neges. Fedrwn ni ddim dod yn agos i Iesu Grist. Yn ein pechod fedrwn ni ddim. Byddwn ni'n canu mewn munud, a fydd yn gwneud lot o synwyr i rai, o na bawn ni'n fwy tebyg Iesu Grist, a byddwn ni'n am beth chi'n sôn. Chi eisiau bod fel Iesu Grist. Ie, mae rhaid ni ddeall ar efengyl gyntaf. Dyna'r broblem anferthol. Mae'r efengyl wedi cael ei thaflu allan o Gymru, mae wedi hen fynd.
Ni'n hoffi rygbi yn dydyn ni. Mae fel pêl rygbi. A maen nhw wedi cicio'r bêl allan. A mae wedi mynd draw dros y moroedd, ymhell i ffwrdd. Dyna beth mae Cymru wedi gwneud. Maen nhw wedi rhoi hen gic i'r Efengyl. Mae wedi mynd mor bell, does prin neb yn gwybod beth yw'r Efengyl bellach yng Nghymru. Broneb mae'n ambell unan. Mae wedi mynd yn rhyw weithredoedd da, mynd i'r capel os y'n ni'n grefyddol, ond mae mwyafrif llethol wedi gweld mai ffolineb yw crefydd felly, gwastraff amser. Mae be mae Cymru wedi gwneud? Dwi ddim yn mynd i fynd i'r capel os mae dyna yw crefydd, a chi'n mynd beio nhw. Pam fyddech chi'n mynd i capel i glywed rhywun yn dweud oeddech chi fod yn neis i rhywun? Fe all y gwleidyddion dweud hynny? Fe all yr arweinwyr yr wlad, fel y brenin neu pwy bynnag dweud oeddech chi byddwch yn neis? Fe ddweud, oedd rhywun yn ddiweddar, rhywun enwog pwysig iawn, dwi'n credu dyle'r rhyfel stopio. Wrth gwrs bod ni'n credu dyle'r rhyfel stopio. Mae'n beth erchill. Ond neith e ddim stopio pam y mae pechod o fewn dyn mor dyn. Mae dyn yn cysau dyn. Mae dyn eisiau cyrraedd top y pyramid rhywsyd neu gilydd. A'r ateb i'r broblem yw hyn, na fydde Cymru'n dychwelyd i beth yw'r ateb y broblem, yw yr Efengyl, Iesu Grist. Dim esiampl yw Iesu Grist i fi ar sut i fyw. Iesu Grist yw bywyd. Iesu Grist yw'r Efengyl. Fe yw popeth. Ond dydyn ni ddim wedi deall, ni ddim wedi deall ar dan fel hon. Mae e fan hyn mewn dia gwyn o'n blaenau ni, ac i roi ei einioes yn Pridwerth dros lawer. Dyna'r Efengyl, ond yw'r Cymru ddim yn deall yr Efengyl. Ac am i'r ysbryd glân ddod lawr, ac i agor llygad y deillon iddynt weld ei hangen am Grist. Nid gweld ei hangen am esiamplau. Nid gweld ei hangen am fod yn garedig ac yn neis. Fe ddaw hynny, mae so law ni ddim yn dweud, dydyn ni ddim eisiau pwysleisio caredigrwydd a chariad ac yn y blaen. Ond nid dyna'r Efengyl. Yr Efengyl yw'r hyn a ddath Crist i'w wneud. Am wasanaeth. Iddo wynebu'r y holl atgasedd. Y gwrthodiad o ienedigedd, yr erledigedd a thrwy hyn oll, fe gadwodd gyfraith yn llwyr i ni. Am fywyd, fe gadwodd gyfraith yn berffaith mwyn bodloni'r tad, mwyn fi a chi. Does dim posib i ni fod yn ddigon da i fynd i'r nefoedd, ond fe ddath Iesu Grist i fy ngwasanaethu fi, fe gadwodd gyfraith i fi ac i chi. Dyna'r Efengyl, ond beth am y gosb? Pidwch a phoeni mwyn ar y funud, achos dyma beth ni'n clywed yn yr Efengyl, fe ddath Iesu Grist i gymryd y gosb. Dwi yn ei heiddi am fethu cadw'r gyfraith, a fe gymerodd Crist y gosb. Dyma yw'r Efengyl. Fe ddath mab y dyn i wasanaethu eraill. Nawr am ddarlun o un. Wel, sef ydyn ni mlaen y Pridwerth. Am wasanaeth roedd yn angenreidiol. Ac y mae yn esiampl wych, mae'n sicr mae yn esiampl wych. Nid yr esiampl sydd yn bwysig yn wreiddiol, yr hyn sydd mor bwysig yw'r dasg a ddaeth ei wneud, y gwasanaeth a ddaeth i'w gyflawni, gwasanaeth a drefnwyd ac a gynlluniwyd cyn i'r byd cael ei greu hyd yn oed. Falle byddai'r rhai yn camddeall a meddwl ei wasanaeth oedd i helpu'r sal, ond nid dyna'r tristwch. Gymaint o bwyslais yn does. A dyma be mae crefydd i dod yn rhywbeth gweledol. Os a i allan a helpu'r tlawd, a helpu'r sal, a helpu'r dall, a helpu'r byddar, yna fyddai fel Iesu Grist. Dyn nhw'n mynd i deall. Fe nath Iesu Grist helpu'r tlawd. Mae pob un o'r ein yn profi ar gwirthiau nath yn profi mae mab Duw oedd e. Mae hwn i gyd yn profi i ddwyfoldeb fod e wedi dod o'r nefoedd i'r byd, ac mae'n dangos i ni sut un oedd roedd e'n berffaith, ac os yn berffaith roedd gan fe gariad at eraill, ac wrth gwrs mae hwnna'n bwysig, ond nid dyna'r neges. Ni ddaeth Iesu Grist i wneud y dall i weld a'r byddar i glywed. Dyw hwnna ddim y prif dasg. Yr unig beth bydde hwnna'n gwneud yw hyn, gwneud i pobl ddall gweld am 20, 30, 40, 50 mlynedd ac yna mynd i golledigaeth. Dyna gyd bydde hwnna. Dim dyna oedd y dasg.
Y dasg oedd i roed ei fywyd ei hun, ond ei fywyd ei hun yn brydwerth dros lawer. Dyna chi air. I roed ei fywyd i farw yn ein lle. A berthu ei fywyd ei hun, a gwneud hyn yn ein lle ni. Dyna chi aberthurprwyol. Mae'n sefyll yn fy lle fi, mae'n cymryd y gos, mae'n marw yn fy lle fi. Yn wreiddiol, fe ddaw y term Pridwerth pan disgrifir y pris a dalwyd i ryddhau caethweision. A am arfer erchill i gael caethweision. Ond o dro i dro roedd ceithwas yn gallu cael ei brynu a cael rhyddid. Ac felly yr gair a ddefnyddiwyd i ryddhau ceithwas o fod yn geithwas yw Pridwerth. Mae yna bris i'w dalu, pris fawr fel arfer, i dalu ryddhau'r ceithwas o gaethiwed. Ond fe ddefnyddir y term yna. Ac fe welir ni fy pechaduriaid fel caethweision i bechod, y pechaduriaid sydd mewn carchar tywyll di, i ni'n gaeth, yn gaeth i bechod, yn gaeth i deyrnas yr un drwg, wedi'n clymu a'n cadw'n dyn gan gryfangau yr un drwg, mor dyn yw'r afael, y mae pechod yn ein tynnu ni'n ôl drwy'r adeg. Ac mor ddifrifol ydyw, nid oes awydd gan y pechadur hyd yn oed i ddod yn rhydd. Dyna pa mor afiach yw e. Nid yw dyn am fod yn rhydd. I ni'n ei weld yn dydyn, ni'n gweld ymhlith ein teuluoedd ni. Ni'n gallu gweld rhai sydd wedi gweld be mae Iesu Grist yn cynnig, a dyn nhw ddim eisiau cael ei prynu o'i caethiwed. Maen nhw'n hoffi ei caethiwed. Dyna naturiol sydd i'w weld yn y byd yn yr eglwys yw yr awydd yma o fewn calon dyn i aros yn gaeth i bechod. Maen nhw'n hoffi pechod, dyn nhw ddim yn hoffi bod heb pechod. Mae fel cyffuriau. Unwaith mae rhywun yn gaeth i gyffuriau, chi'n tynnu'r cyffuriau oddi arnyn nhw, bod nhw'n gwybod bod yn ddrwg iddyn nhw, dyn nhw ddim yn gallu gwneud hebddo fe, a maen nhw'n teimlo'n sal hebddo fe. Maen nhw eisiau cael maen nhw eisiau cael nôl mwy a mwy a mwy, mwyn iddyn nhw peidio teimlo fel ag y maen nhw. Maen nhw'n gaeth. A dyna be mae pechod yn neud. Am garchar tywyll yw e. Ond i ryddhau enaid o'r fath gaethiwed, i ryddhau enaid sydd ddim eisiau cael ei ryddhau, am bris anferthol sydd i'w dalu. Mae y mor ddifrifol yw ein cyflwr, mor dywyll, mae'r pris sydd y tu hwnt i unrhyw un ohonom ni i'w dalu. Dyw e ddim yn bosib i ni dalu'r pris. Fedrwn ni ddim fodloni'r tad. Dyw e ddim yn bosib, mae e'n rhy anodd. Mae'n amhosibl i ni dalu'r pris. Mae'n dyled ni i Dduw am ddyled, i ni wedi'n genu'n bechaduriaid ac yn elynion i Dduw, a mae pob un ohono ni ar y llwybr llydan, a mae pob un yma am aros ar y llwybr llydan. Ac yr holl roddion o fywyd a bendithion bywyd y mae Duw wedi rhoi i ni, y bendithion diri a gawn o'i ddwylo. Fe ddylsen ni fyw i'w ogoneddu fe, a'i fwynhau. O na, i ni'n byw i'n hunan. I'n clod ein hunan, cymaint ein dyled ni, ond ni allwn ni fodloni'r tad. Dwi'n ma'n bosib. Mae angen perffeithrwydd i fodloni'r tad. Dyna'r pris. Mor fyr i ni'n dod o'i safon. Mae angen cosb am un pechod, ond mae angen cosb am ein holl bechodau. Y mynyddoedd o bechodau. A dydyn ni ddim yn gallu dod yn agos a dalu'r pris. I'n rhyddhau ni o'r condemniad heiddiannol. O am gondemniad heiddiannol. Hynny yw, ni'n gwybod, a ni ddyfarn, nawr mae pobl yn dweud, dyw e ddim yn deg y bydd Duw yn cosbi ni ac yn barnu. Dyna be mae pobl yn dweud nawr ar y dde. Pobl sydd ddim yn gryfyddol neu ddim yn Gristnogion, maen nhw'n dweud, dwi'n yn hoffi'ch efengyl chi, achos dwi ddim yn credu fod yn deg bydd Duw yn barnu. Ond yn ni ddyfarn, fydd neb yn cwestiynu'r peth. Fydd pob un yn gwybod fod y condemniad yn heiddiannol. Fydden nhw'n gweld mawredd Duw. Fydd yn goleio'i bywydau nhw a fydd dim cwestiwn. Fi dim dadle.
Fydd neb yn sefyll lan ac yn dweud, na, dwi'n na ddim yn deg, fydd e ddim yn digwydd. Fydd na ymwybyddiaeth yn syth ei bod nhw o dan condemniad a ei fod yn heiddiannol. Ond dyma yw rhyfeddod yr Efengyl. Adnod 45, canis ni ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Fe nath ddod i roed ei fywyd, ei einioes, fel pris dros lawer. Mae e wedi talu'r pris, y pris am ein rhyddid oedd marwolaeth Crist. Dyma a ddaeth i'w wneud y gwaed a lifodd, y pistillodd allan ohono fe. Y gwaed yma'r ffynon a agorwyd, na mae hyn oll oedd y pris roedd rhaid ei dalu i fodloni'r tad. Roedd Duw y tad yn cosbi Iesu Grist am bob un pechod a wneithbwyd gan ei blant. A dyna'r pris talodd Crist yn ein lle ni. Fe gymerodd Crist y gosb am ein holl bechodau. Dyna'r bris. Dyna chi brydwerth. A doedd dim byd yn mynd i rwystro'r Iesu rhag cyflawni'r dasg yma. So chi'n meddwl am trio plesio Duw, trio olchi lloriau, golchi'r llestri. Ond wrth gwrs, fe allwn ni ogoneddu Duw yn gwneud y tasg yna, ond nid yna sail mynd i'r nefoedd. Sail mynd i'r nefoedd yw'r prydwerth yma. Y pris a dalodd Iesu Grist yn ein lle ni. Dyma'r wers bwysig fan hyn. Dyma'r wers o roedd rhaid i'r disgyblion i ddysgu am y deyrnas, a mae hon yn deyrnas Dduw, teyrnas nefoedd. A mae mab y dyn wedi dod ac fe yw'r arglwydd, fe sydd yn teyrnasu. Ac mae'r deyrnas yma'n wahanol i bob deyrnas arall. A mae'r deyrnas yma, a dyma chi enghraifft, dwi'n dod ac fi yw'r un sydd wedi rhoi fy mywyd yn fy einioes fel prydwerth drosoch chi. Dwi wedi dod i wasanaethu chi, i dalu'r pris am eich achubiaeth chi. Mae 1:4, mae Pedr yn dweud yr un peth, mae Paul yn dweud yr un peth, mae Marc yn dweud yr un peth. Ewch chi nôl at Eseia a Jeremia a pob un, maen nhw'n dweud yr union yr un peth. Does dim un proffwyd yn dweud yn wahanol i Marc, ac i Paul, ac i Pedr. 1 Pedr 1, 18 a 29, gan wybod nad a phethau llygredig megis arian neu air. Dyna fel mae'r byd yn meddwl. Ych prynwyd oddi wrth eich ofer y marweddiad, yr hwn a gawswch trwy draddodiad y tadau, eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeus a di frycheilid. Fe'ch prynwyd, mae'r pris wedi cael ei dalu, a nid a garian neu air, ond a gwerthfawr waed Crist. Y groes a Iesu Grist yn groes oeliedig. Am un i dalu'r pris, am aberth, am waed gwerthfawr ddarlifodd, am gynrychiolydd perffaith, oen difeus, difrycheilid. Eseia 53 adnod 11, dweud yr un peth. O lafur ei enaid y gwel ac y diwellir, fy ngwas cyfiawn a gyfiawnha lawer, dyna chi wasanaeth, trwy ei wybodaeth canis e fe a ddwg ei hanwireddau hwynt. Mae'n pechodau ni'n cael ei rhoi ar Grist. Mae'n talu'r pris am fy methiant i. Trwy'r hyn a wnaeth Iesu Grist yn ei lle, mae yn ein hachub ni o'r farn fwyaf, o'r felltith fwyaf, o gondemniad Duw am dorri ei gyfraith. Mae Iesu Grist yn cymryd y gosb yn ein lle, ond hefyd mae'n rhoi i ni, dim dwi'n mae'n cymryd rhywbeth i ffwrdd, mae'n tynnu rhywbeth i ffwrdd, ond mae Iesu Grist yn rhoi i ni'r fendith fwyaf oll. Bendith Duw i'r enaid, sydd hyd tragwyddoldeb, ceir bywyd tragwyddol, heddwch a Duw, yn cael ein mabwysiadu i'w deulu, i'w deyrnas, yn rhan o deyrnas nefoedd. Dyma'r fendith i ni'n cael, trwy'r pris a dalodd e. Ac mae hyn oll, mae'r holl fendithion yma,
wedi dod I ni trwy Iesu Grist am Pridwerth. Wel, yn olaf yn drydydd. Sylwch ar y geiriau dros lawer. Cynnes ni ddaeth mab y dyn i'w wasanaethu, ond I wasanaethu ac I roi ei einioes yn Pridwerth dros lawer. Wel, am wers bwysig arall sydd yma. Mae yn sicr yn wers o rybydd, ac mae yn sicr yn wers o gysur. Sylwer mae tros lawer ac nid tros bawb sydd yma. Ac unwaith eto, nid yna yw crefyddau y byd, crefydd Cymru, ar draws gwledydd y byd, wedi wneud Cristnogaeth I ddweud fod Iesu Grist wedi rhoi ei einioes yn Pridwerth dros bawb. Dyna be fydd pobl crefyddol yn wneud. Ac yna, rhywsut neu gilydd, mi fydden nhw siŵr o fod, os ych chi'n gwythio nhw, sa'n gwybod fel bydden nhw'n ateb y cwestiwn yma, o ie, ond mae rai wir yn ddrwg, sa'n nhw'n mynd I cael y maddeuant. Dwi ddim yn siŵr sut maen nhw'n gallu datrys y broblem yma. Yn gwybod, dyn nhw ddim yn gallu. Maen nhw mewn picil yn dyn nhw. So nhw'n mentro dweud I Iesu Grist farw dros bawb, ac yn maddau pawb, a fo pawb yn mynd i'r nefoedd yna mae'r Beibl I gyd yn anghywir. Achos dyw e ddim na. A dyw hanner y bobl ddim eisiau ta beth. Maen nhw'n cysau Iesu Grist. Maen nhw'n defnyddio ei enw fel rheg, trwy'r amser, trwy'r dydd. Chi'n clywed e? Ydych chi'n clywed e trwy'r dydd? Siwr o fod dwi'n I glywed e sa'n sawl gwaith mewn un diwrnod. Rhywsut neu gilydd dwi'n I glywed e. Ar y stryd, lle bynnag, I chi'n I glywed e. Mae pobl yn defnyddio enw Iesu Grist fel rheg. Dyn nhw ddim eisiau dilyn Iesu Grist. Ac felly ni fuodd e farw dros bawb. Ond fe fuodd e farw dros lawer. Nawr mae yna rybydd a mae yna gysur yma, does? Mae'r crefyddol rhai sydd heb brofi o ras Duw, ond sydd ymdrechu I blesio rhyw fath o Dduw yn ei gweithredoedd da. Ac eto mae'r rhain yn dod i'r casgliad I Grist farw dros bawb, ond rhywsut gobeithiant mae nhw fydd ar lan ar dop y pyramid, maen nhw'n gobeithio hynny. Nid oes dim o hyn yn y ffydd Cristnogol, nid yw yn y Beibl. Cymerwch yr hybydd yma, fe fydd na rai yn cael eu condemnio am ei pechod, am ei gwrthodiad o'r hyn a ddath Iesu Grist i'w wneud. Digrefydd a chrefyddol. Mae yna lot o bobl crefyddol sydd yn ddibynnol ar ei gweithredoedd da. Chi'n gwybod pwy ydw I? Dwi wedi rhoi fy holl fywyd i'r capel. A dyna yw I gobaith nhw, fod hwnna'n ddigon da. O, mor fer I ni'n dod o safon Duw. Achos mae'r crefyddol hefyd wedi gwrthod Iesu Grist, ac mae Iesu Grist wedi dweud, mae dim ond trwyddo fe allai'r mynd i'r nefoedd, dim ond trwy'r hyn am wnaeth Iesu Grist y mae cael achubiaeth, nid trwy crefydd, nid trwy weithredoedd da, nid trwy unrhyw beth. Fe ddywed Ioan, mae I rai y daith, ac nid I bawb, Ioan 10 adnod 11, mae fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes, oeddi yn dweud dros bawb? Dwi'n dweud dros bawb? Y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Dros rai, lawer, ond nid pawb. Ond y rhybydd yma, mae yna gysur ond oes na. Fe ddath I achub llawer. Ac am gysur, ac ymhlith y llawer, does dim gwahaniaethu rhwng gallu, neu maint, neu gryfder, neu genedl, neu iaith, neu statws, pwy bynnag yw e, gair arall, pwy bynnag allech chi ddefnyddio. Pob math. Mae hyn mor wahanol i'r byd pechadurus yma. Fe ddath Iesu Grist I achub llawer o bob math. Mae'r efengyl mor eang. I ni'n gweld yn Ezekiel 33 adnod 11. Dywed wrthynt,
Fel mae byw fi medd yr arglwydd ddiw, nid ymhoffa fy marwolaeth yr aniwiol, ond troi o'r aniwiol oddi wrth ei ffordd, a byw dychwelwch oddi wrth eich ffyrdd drygionus canis ti Israel. Paham y byddwch feirw? Dyma yw awydd Dyw. Anfonodd ei fab i roed ei fywyd ei einioes y Pridwerth dros lawer. Mae yna gysur Ioan 3 adnod 16, canis felly y caro Dyw y byd, fel yr hoddodd fe ei unig ynedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Mae'r efengyl i gyd fyna'n dyw e. Dyw e ddim yn dweud fel na choller pwy bynnag sy'n mynd i'r capel. Dyw e ddim yn dweud fel na choller pwy bynnag sydd yn helpu'r tlawd, neu'n helpu'r sal, neu beth bynnag, neu'n rhoi gwerthu eiddo ac yn mynd i'r trydydd byd. Dyw e ddim yn dweud dim byd o'r fath. Dyw e ddim yn sôn am hwnna fyna. Mae yna le i helpu pobl eraill, ond dim dyna'r efengyl. Mae'n dweud, canis felly y caro Dyw y byd, fel yr hoddodd pwy Iesu Grist ei unig ynedig fab, fel na choller pwy bynnag a beth gredo ynddo pwy fe. Ond caffael ohono fywyd trygwyddol. O, am wers bwysig sydd yma. Rhaid dod at Grist a phwyso arno ef, pwyso ar ei fywyd, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, wrth droi o bechod, wrth edifarhau a throi at Grist. Credwch ynddo, pwyswch arno, ymddiriedwch ei fod wedi talu'r pris yn eich lle. Dyna'r neges. A phan derbyniwn yr hodd o ffydd i gredu ac i ymddiried. Yna cawn y gallu i fyw i'w ogoneddu fe. Dyna pryd mae gweithredoedd yn dod yn bwysig. Dim ond yn pryd hynny. Ac yna fe fyddwn ni am wasanaethu pam. I bobl i ddweud da iawn ti. O, ti mor dda. Ti mor bwysig. Ai dyna pham? Neu i ogoneddu Dyw. A'i fwynhau. Ai dyna'r neges da. Neges yw hyn, bod Crist yn popeth. Pam i chi am wneud pethau da, pam i chi am helpu'r tlawd, pam i chi am wneud gwahanol dasgau sydd ddim yn rhywbeth arbennig o tynnu sylw at bobl. Pam i chi wneud y pethau hyn? Dwi'n ei wneud mwyn gogoneddu Crist. Pam wyt ti am gogoneddu Crist? Mae wedi rhoi ei einioes yn brydwerth i mi. Mae wedi maddau fy mhechod, mae wedi cymryd fy nghos, mae wedi byw y bywyd perffaith, mae wedi gwneud popeth i mi, a gorodd y ffordd i'r nefoedd. Iesu Grist yw popeth. Dyma beth yw'r emyn yma. O, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Nid mwyn ennill iachawdwriaeth, ond mwyn gogoneddu Crist. O, na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw. Yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Dyw. Nid ei fwyn ei hunan, y daeth i lawr o'r ne, ei roi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth fe. O na bawni fel fe. O na bawn yn fwy tebyg mewn gweddi'r Iesu mad ein ciliau efyr mynydd i alw ar ei dad yng nghanol dwm ddistawrwydd ymhell o sŵn y dref. Fe hoffa i ddal cymundeb a'i dad oedd yn y nef. O na bawn i fel fe. Ac o na bawn fel yr Iesu, yn llawn a wyddfryd pyr, i helpu plant gofidiau ag esmwynhau i cur. O na bawn fel yr Iesu yn maddau pob ryw fai, roedd cariad yn y marllwys o'i galon ein ddidrau. Wrth gwrs mae'r holl beth yna'n bwysig, ond sylwch, rhaid cael y dechrau. Nid ei fwyn ei hunan, y daeth i lawr o'r ne, ei rhoi ei hun yn aberth dros eraill wnaeth fe. Rhaid deall yr efengyl. A ydych chi'n pwyso ar Grist ac ar Grist yn unig? Ac os ydych chi fydd y pethau yma'n dod maes o law, fe fydd awydd yno chi i wasanaethu fe ac eraill. Canis ni ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am ei wasanaeth, iddo ddod o'r nef i'r byd yma, ac iddo gyflawni'r hyn oll ein mwyn ni. Cadwodd gyfraith yn ein lle, cymerodd ein cosb yn ein lle.
ac fe goncrodd y bedd ein mwyn ni. O Dduw, helpa ni i dy glodfori di ym mhob ffordd gallwn ni. Ter dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gyda chi ni orffen trwy ganu'r emyn honno 530 yn gofio'r gitgan o na bawn ni fel e fe. 530 o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Dyw. 530 gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydde di ras i'n Harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.